D'abord moi, Zeus, le dieu des dieux. Je suis aussi charmant qu'odieux. Armé de la foudre, aidé de mon aigle, je protège les hommes, j'édicte les règles. Sur l'Olympe, mais aussi chez vous. Mon œil voit tout et connaît tout. Je décide du temps qu'il fera, selon mes humeurs, mes émois. Orage, tonnerre, foudre et pluie, tout part de moi, de mes envies. Je suis aussi plutôt connu pour mes conquêtes amoureuses. Je ne demande pas toujours son avis quand je veux une mortelle dans mon lit. Je me transforme en poudre d'or, en animal ou en centaure. J'enlève, je vole et je dévore. Je suis prêt à tout, j'ai jamais tort. Il se transforme en poudre d'or, en animal ou en centaure. Il enlève, il vole, il dévore. Moi, je suis Hadès, le chef des morts. Je garde le Tartare, le grand souterrain. Je prends en charge tous les défunts. Qu'ils aient eu raison, qu'ils aient eu tort, quand vous mourrez, vos mortels, et suivrez le fleuve Styx qui vers l'abîme ruisselle, vous arriverez chez moi, pays de l'éternel, à l'accueil ma femme Perséphone et mon chien à trois têtes. Mon homme Cerbère, les décisions qu'on prend seront toujours les bonnes. Vous ne pourrez plus jamais remonter sur les terres. Je suis Poséidon qui règne sur les mers. Je commande les typhons, les tremblements de terre. Je déclenche d'immenses catastrophes naturelles. Si je n'obtiens pas tout, bien gare à vous mortel, car avec mon trident, toujours dans ma main, je crée les ouragans et les monstres marins. À mon tour enfin de parler. Je suis Héra, femme de Zeus, déesse de la fécondité. Je suis la seule vraiment mariée. Mes fils Arès et Héphaïstos, enfin lui je l'ai eu avec Dionysos, sont ma joie. Et ma fierté, très jalouse des amours de Zeus. Sur la terre partout je le hante, à la trace je le suis. Vengeance. Je mets des serpents dans les lits. Serpents. Je persécute dès que je peux. Malheur. S'il vous prononce ses voeux. Je suis Aphrodite, Eros l'amour. Je suis la déesse la plus glamour. Quand mon père Ouranos s'est fait trancher le sexe, il restait dans l'océan de l'écume. J'en suis sortie en un réflexe. Née pour l'amour comme une brume, mon fils Cupidon tire d'ailleurs des flèches quand je demande. Et je décide qui sera volcan ou aride, qui va s'aimer ou rester rêche. Malheur, on m'a mariée de force, aussi affreux Héphaïstos. Mais moi, j'ai aimé en secret Arès, puis Hermès, Dionysos, enfin Poséidon. Tant de déités, l'amour est fait pour être partagé. La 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 la. Je suis fils d'Héra et de Zeus, ou paraît-il de Dionysos.
Un soir d'ivresse ou de chaos, mon nom est donc Héphaïstos. Me voilà les boîtes difformes, tout le monde le dit, j'en ai la forme. Si bien que ma mère, quand elle m'a vu m'acheter de l'Olympe, hop, ni vu ni connu. Mais je suis remontée aux cieux. Quoi qu'on en pense, ma place est parmi eux. Merci. Merci. Bon, allez, j'ai dit merci. Je maîtrise le métal, je suis le forgeron, c'est moi qui ai tout construit dans cette maison. Je vous fais la liste, la foudre de Zeus, le bouclier d'Athéna, l'arc d'Apollon, le trident de Poséidon, tout vient de mon bras. On m'a donné Aphrodite, elle est à moi, la belle et la bête, j'en suis fier comme un roi. Athéna, Athéna, Athéna. Moi, c'est Athéna, déesse de la guerre, du combat, mais aussi de la sagesse, de la prudence et la noblesse. Ma mère s'appelait Métis et c'était la ruse incarnée. Mais Zeus, jaloux et plein de vices, l'a avalée sans pourparler. Je suis donc née dedans mon père, je lui ai fait bien des misères. Zeus a eu tellement mal, pauvre âne, qu'il demande à Héphaïstos de lui mettre un coup sur la tête sans hésiter de sa hachette. Je suis donc sortie de son crâne et j'étais déjà tout en armes. Mon père ne peut rien me refuser, car je reste sa préférée. Et moi je suis Hermès, le plus gracieux des dieux. Je suis le messager et le plus astucieux. Le long du fleuve Styx, je conduis les amortes. Je suis dieu des marchands, du commerce de toutes sortes, mais aussi des voleurs, car j'aime compenser. Tant qu'il y a de l'échange, en tout cas ça me plaît. J'ai un casque, des sandales, tous les deux sont ailés. Je peux aller partout et en a rien de temps. Je vole allègrement, je dirige les vents. Je parcours la terre, la nuit comme la journée. De la vérité, dieu de la musique, il émerveille avec sa lyre le monde entier. Il y a Artémis, déesse de la lune, elle est la sœur d'Apollon. Vierge et pure, elle n'a qu'un seul dicton, la jeunesse aura bonne fortune. Il y a aussi Déméter, déesse des moissons, de la bière. Elle protège la fécondité, son blason est l'épi de blé. Enfin, il y a Arès, dieu de la guerre. Il aime le carnage, la violence, avec sa sœur Eris, la colère. Ils mettent le monde entier en transe. Et moi ? Moi, toujours on m'oublie, moi. Ah, car je ne vis pas sur Olympie. Dieu du vin, de l'ivresse, de la fête et du théâtre, la tragédie. Je suis démesure et folie. Je m'appelle Dionysos, pardi. J'ai du myrte sur la tête, une grappe de raisin à la main, et je parcours la terre à dos d'âne. Hi-han. Pour aller faire tourner les têtes des dieux, des hommes et puis des femmes. Je ne suis pas un officiel, je vis sur terre, ouais, près des mortels. Je suis le 13e, le Judas. Les dieux ont tous honte de moi, car pas d'ambroisie avec moi. Mais du vin à s'en casser de joie. Ah, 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 ah. Préparez tous vos pleurs, on se répand.
sortie de la jarre. Quel bonheur! Fatigue, remords, maladie, on est extrêmement mobile, on bouge sans cesse, jamais tranquille, pour vous traquer toute votre vie. Grippe, peste, choléra, accident de la route, c'est comme ça, dès qu'on s'approche, c'est le trépas. On te remercie, Pandora. Nous ne sommes jamais visibles, nous ne sommes même pas audibles. Nous fonçons sur notre cible, qui reste là bien docile. Et pour achever la déconvenue, en refermant si vite la jarre, elle a retenu la seule issue, elle garde enfermé l'espoir. Non, non, Pandora, non, ne fais pas ça, non. La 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 la. Malgré tout née vieille, grandes et graisses et vieillardes, ancestrales, pucelles, la peau ridée, grêlée comme le lait. Puis un certain degré, il devient lourd et épais. Je vois rien, hein? Oh la vache! Ah, ça y est, ça fait deux minutes que je l'ai, on t'aime le jour! Il y en a un bol! Ah, poussez-vous! Poussez-vous! Nous sommes agressifs, un trio solidaire et bon gré, malgré nous en sommes fiers. On maugré, car on a pour nous trois qu'une dent et aussi un seul œil, que charmant agrément. Fais voir! Un seul œil, on peut dire, quel pauvre pédigré, que ce n'est pas beaucoup qu'on aurait agressé. Mais c'est faux, car en fait, cet ingrédient se passe. Greffé à tour de rôle, il devine les menaces. Bon, allez, maintenant, tu me le fais. Mais tu ne fais pas tomber cette fois-ci, c'est des gourdages. Allez, maintenant, tirez-moi. Laissez-moi tous ces 600 000. Parce qu'il n'y a qu'à moi qui va, c'est fait. De toute façon, je ne veux pas te croupir longtemps dans ce gourbi. Moi, je vous le dis. Un, deux, un, deux, trois, quatre. Avec notre seul dent, on est plus qu'intégré. Elle circule et dévore, peut tout désagréger. Si tu t'approches de trop, tu vas le regretter. Brave et jolie percée, tu seras désintégré. Méfie-toi, méfie-toi, nous sommes connus. Allez les meufs, les grêles.